salamoyo ay makakandang ay salamoyo amat samudra panjang tangkai oya macam udara kadio ya disiko badan mangkomamam Dewi rasiko si makan mana Koba buah macam sekali lagi indah tarago para luka dioya anu pandai pada buat siang Karela seorang piaman carikan masin pembajaannya tani tanami bani abayang teulai oi dek laki orang simakan mana galela tajua udah pajangan baanyo ayu kamago ayu mangalika dipakai biarlah kami abadendang oh ya baca aku lagunya ko lagunya nanakan usah kami di tangan orang saka puasir ya mangkayo ay nanakan ya mauntayo Oyuncu sereman batambah bota dipandangkan yang batambah licin rasiko kalaya doju sademan salon urang manga pulo kadipilih awe urang lain manga pulo kadipilih awe urang lain kabake uncu ayu sabana kasia uncu bana kadi cucu bulan Februari ko ba itu bana rencananya gampang iso uncu sademan lai pilih ya baguro lama awak baca doiko termasuk gak gadang lai gajian biasa uncu lai candu bala kuncu ba itu bana aga-agianyo lalayai sadonyo kami berdoa di tahun baru tak capai juga cito-cito uncuko tapi lihat juga anaknya
nyambat tapi liaun cuy buwe la poskul tu bujang marando onde oncu bujang marando jaleh nomor 1 nana kita tusu ibu awak de udah marando di balakangku onde oncu nana balakangku nemok namo nyobatai agus ada mana mancalon oi nana kandang oi nana mancalon jo nomor 1 nana sasuai kami bersama tetap mendoakan itulah pasal kami di siko.